Sepanjang buah pemerianku di dalam baris balabih untuk madai memakai. Kalaluannya tu jokok maga yang ku di lawas pun benar. Panduanku kayu nabalami lawih dengan balam lapang tampik kami meminta. Lalu itu tu mah tiup kandak ke hawari, tiup pinta ke pelatuan. Bahkan no kandak uliah pinta malaku. Lain dengan insyaallah sekilo-kilo banan takana pakat tengah na buku. Masih bangsa kami kan. Boso na buku. Minta ampun ambo kepada Allah, minta maaf ambo di hadapan ampu pengundi kadang masalah tuah salatu guru salatu kitu lan harapti. Di guru-guru sadona nadir di pakiah di pegawai di malin na nampe jurai di musadi. Di kitolah nambah kerapatan mudo di mulia adir saisi dateh mah kadang nangko pakiah ambo mantaka sambah. Sambah mo nantun sambah berdiri sejumlah angku pengundu nang kadang masalah tuah salatu guru salatu kitu lan harapti. Ujung pengitaan kawakianku. Angku kemenitah lah. Anak balam dia teato dua anak perapati ko indak tawilang dia tato sampai simpuh perjalanan. Kanang-kanang dia tebuki situra di dalam rawa segala buat di pintu. Minta tanang ambo sedikit ambo ini mantakan sambah ayam bakupu ambo leraga. Lalatan anak rangkamang rangkabun marapik suri babaju berdulu gandun kalapur manu orang lampaikan. Kok salah ambo tolonglah timbang ko guru cendola mati nang kita tabalik balun sase ambo tolong tunjukkan. Sa pandai-pandai marambah-rambahan kawatang bingku dia te kalupa babuah rumpu. Sa pandai-pandai menyambah sambahan pakai pengudu memakai cupak memakai adek kesakupulu. Rampadang manji banang dipunta dilipek lalu dipatibu. Jiko dirantang namuh panjang lo punta na nyusingke diambil sekilo ke pegunung. Diambil sekilo ke pegunung. Anak orang di Bukit Tinggi dia sungai landai nak lalu ke Merapak belok lalu ke Biaru. Takalo sarak ke dikaji pemulo adek ke dipakai sepakai nenek dengan mamak itu pituah dengan tu. Anyolah namanya di pituah dengan tu. Ketek banamu pekerjaan kadang banamu pekerjaan. Baan sekarang ikut kini karena lah tumbuh pekerjaan baik dia teh mah kadang nangku. Mangko di sikoho lah basuh tu kemudian mundur ke sini. Gunung nan tuur pemudia kok kapai tempat bertanyo ke pulang tempat mengadu. Gunung nan mudo dikasihi ke disudah pai ke diimbau datang ke bacapek ke baringan tangan. Baan na sekarang ko kini di hari sabadu niko la saujo salapeh mo ang kutwa saratu yang kubasa mujo malapeh na mudo matah. Menyaru ang kunan jawah menyalang kunan nampie. Maningke endang manapia bandua membawa pokok na sabatang saratu silih na sakapu. Di dalam pada nanti baka mujuran malah kami na sakaji sidang na pangka kerajo na pokok. Jauh di saru wala datang hampir dipanggil lah tibo pun lah hadir duduk besedo dateh rumah kadang nangku. Bahkan lah hadir angku duduk besedo dateh rumah kadang nangku. Mangku di siko wala basuh menurut sepanjang pituan nan tuo. Ana menjadi pituan nan tuo. Gabak diubu tandu ka hujan. Cewang di langit tandu ka panih. Ba supaya gabak namanya di hujan cewang namanya di panih dateh barang basarikai basarikanan mamak seratu dapak nak datang di maga bijo nak tumbuh di padi nak terapi. Kubaa ko ng kailo, kubaa ko ng karancak. Mula pajalan ng payon makato ng pumulan. Kawakiang kulah na masong-samon sa kajapa na natang gumananaw tapos kawakiang pus kituan na kanay. Alas sampai di situ. Alam mo. Bagaimana sekali pergian. Bo. Artinya sambah Japan itu na kebalikan ke Pakistan atau gimana. Kau rasa-rasanya Allah melalui sambah pernikahan karena segala pangkat. Yo. Itu malah kerajaan. Tawalaknya lah kepada kami nama sama-sama sekalian bapak dan anak. Jika di atas sandak lainnya kan yo malah satu guru satu patui, satu kilik satu bidang. Tibo gayung tak kena semui. Ado katu beri itu mana malah hendaknya. Yo. Tapi samantang pun itu dia teh kami paina setampuh lalu ditebak pulang sepulang sini pasuh dikaji sepanjang pituari nanti jadi pituari nanti itu kata sudah boleh kata basamu bapak yukan baadi nang sekarang kau kini parih balabeh jadi hilang jajak limbago dan itu di tantangan gayung nak menyambut ditumpak kata nang kamanjawe dia teh kami surang lagi badu lebat tigo. Nah, buat tadi apa dalam bayu, apa ketemu pada itu.
Sampai lagi. Bilang lah. Yo jauh mau kedua. Yo, betul. Tapi sungguh pun nambah dan kaman jawab lima agak sambah di kita kurang susun nambah sih kurang diri batu kan dalam punya semua mau minta Kepada Allah. makin kuasa. Artinya nan menjadi buah pemadi yang kita dok kate badan diambo. Raso-rasonya kok nan cakola tunggu sampung di jola tabi sampung padi buah pemadi ustaz sekali sinama pangka kana jono toko. Taulah kalau kami nan sekali apa nan. Tentu menurut adat nelamu pusako nan musang na bataduh pagkajangi na menjadi jalan rayo titisan batu pusako gayong masambit ni magukato menjawab. Baadi mahaga di gayong ng kamanyambui di kato ng kamanyawab. Di ateh kami surang leba dulu, badu leba tigo. Bayi kami tadi bajalan bayo wakato mula menanti ustaz pemilihan benar kato yang gayong yo itu dulu. Menarik itu. Sepanjang buah pemadianku di dalam bari sebelah beh lingkuang adat yang pakai. Lalunya di dalam bari sebelah beh lingkuang adat yang pakai karena dua itu nama menjadi ketua dan ku sekali nanti pakai kami yang bos taruh beli ada. Kalau kata segang yang beli ketua dua tiga kayuan. Bahkan olah kau payah yang ku dengan salah benar-benar tidak buah pemadian ku. Sambah. Allah sampai di situ. Kelak. Kapag itu Allah sama kita begitu. Artinya sepanjang sambah di perintah ke tengah kok rasul-rasulnya di kumaha jam mungkin tidak keberantang panjang melainkan pada pula zabe sudah siangan baadi nan sakana ko kini karena oleh kabaran titisan lai dengan insyaallah baiknya namu pemahi berantang pemenang pada nanti sudah itulah masa-masa begitu yang sekaji bapak anak-anak kami artinya rundian dikembalikan ke hati kita masing-masing itu jadi kok enak sawantaku kok itu jadi kok disiap kira sama kadang-kadang inggo sama nah artinya mana Allah manggon sambah sebentar Sultan Batuah sakaji silanang pangka di jumlah kerajaan Batu taulatnya kabagi itu nama sama-sama sakaji bapak jika menuju nang sepanjang ketua memakai kenal sepanjang pusako lima lokayu ketua sambut pusako ketua ketua kamanya mahaga di kajian sore itu anak rancak ke sekolah pernah kembali ke itu sama apa aja itu moga tetapi di tantangan sambah cepanitahan terati cuma jelih lelo josopan anggadang kok kurang tambah nanti tinggi pendak tanjuang kok kurang elok susunya pemusirih kurang rancak dirinya mau pinang kerilan aku nambah sama maaf minta langkah pakai aku artinya nan menjadi buah pembari yang ku teraduk katih pada diri kami lah nambah semua sekaji bapak anak nan badok agar dinan sabantaku kenulah malaluan sambah jepanitahan Pak Sultan Batuah sekaji silang nawa pangkat kerajaan pokok tentu menurut adek dalamu pusako nan usang nan bata dua bakal janginan menjadi jalan dayo titisan batu tibago kayong basambui pusako kato berjawab badi maga di kayuan angka menyambui di kato nama jawab kolah kemudian kabake kitolah nama samo wana betu pembarianku sepanjang buah pembarianku lah di dalam barih jebol labeh lingkung adek nawa pakai dia teh duduk nombor ropok di tempat tagak utusu tentu tiuk jalan surang di payuan jalan surang tiuk katu surang di boldeti katu bersamo di payuan bahkan kami surang leba dua leba tiga namo tadi berjalan bayo bakati mulah menanti yang kuih penitan bu marilah kalau yang lah sampai di Ustaz alah artinya nan menjadi sambah di pernikahan sakabagai pada kami lah begini sakaji nanti balik sepanjang badai jatih kita dulu nombor rokok di tempat tagak nafsu kok rasa-rasanya pasuh di kami di sepanjang kituan hanya nama jadi kituan nanti nan bana ketua sayo nan rajo ketua pakai bana menurut nama samu sau masa pang sakit baadi nang sakaran ini
di maga kayu na kami nanti di tempat kapunakan Yahweh dia teh kini itu kami lagi bersama-sama lagi nak kami tarik berjalan kayu ke Allah mana-mana itu baru Gimana aku? sepanjang buah pada setengah ke tengah jalan nama di dalam selalunya bernama di dalam jika maga di tempat ini kok rasa-rasanya kok bari namanya tidak hilang kok juga namanya tidak ikut non artinya mana mah tiuk duduk tiuk bayu tiuk tagak tiuk bangunan bahari nang sekarang begini karena kebatri Islam dalam bayu alhamdulillah lagi dengan insyaallah pada bisa dikatakan Karena kalau nanti dan ku insyaallah jalan di payuanku. Kan. Mulai pakai datuk. Artinya lah sembah nama tempuan ka pakai datuk rasanya joko magak dinan sabantako karena lah mengembali yang ku pengulu nang gadang basa batuah ka pakai kita dan basa mo. Nah menjadi kembali di yang ku ini tu ditantangan mencari di gayuang menyambut di kato nang menjawab. Barin itu ditantang gayung menyambut di kato menjawab itulah berjalan payuan bakato bulan pakai datuk dan kita semua. Kawan apa pakai datuk? Iya jawab dia. Ya. Tapi magak sambay panitan tarati ang magilili sepan lima kita kaya susah. Bawa. Jangan panitan ke mesti. Artinya namanya di sambay panitan masih tantau lah kalau ke kita laki itu nama sesama. Di pain setampur pulang ke bondong kini itu. Rasanya kini itulah mengwali kini itu angku pengulu nang gadang sawat tuah ke kita laki itu. Nah menjadi kembali di beliau kini itu ditantang kini itu digayuan ka menyambut di kato nang kamanjau. Bakin itu di mahagak di gayuan ka nyambut kato nang kamanjau ku di maka tubuh mako bijo terabi mako padi kula bajalan nang payuan bakatu mo pengulahan kabake datuk kini itu nang sesamo mana bitu apa kita mesti. Mana? Sepanjang buah panitan mak sultan nang musimaan di dalam bagi rumah di lingkungan dari pesaku. Bari kajina sangono nantun disiku tentu basu sepanjang pituah nantu. Ana menjadi pituah nantu kini itu tentu lama Syria sama dikunyah. Lama kato balik gabun ni. Badat teh kami surang ibadu berdua dari tigo ditantang gayuan ka menyambut di kato nak menjawab lai. Disiko mo tari berjalan mayu kato mulah menanti mustani perintah mo menilai pendiam sekolah pulang ke mesti. Sampai datuk. Bilang lah. Pakai datuk ya. Ya. Artinya lah menjadi buah pembari datuk terhadap katih berani diambo. Disiko wasbo sepanjang pituahannya pituah itu lama Syria sama dikunyah lama kato di payuan. Bahkan itu kami datih BRP lai nak bertarik berjalan bayu berkata mulah menanti maksudkan memerilai perundangan mana itu datuk. Iya lah. Sepanjang buah perundangan datuk ialah banamu di dalam lalunya banamu di dalam bahkan ulah kabar tarik dia datuk jalan bayu berkata mulah lahir dengan insyaallah murantu. Kau simak menanti di Mastan si pasir Mastan. Cuma betulah Mastan. Ya tak. Artinya bana di pulang kau ke Mastan rasanya jika magai na jakon tal gitu Mastan rumah balik berjalan belum berhenti bakatu belum sudah. Dalam padanan tu di panik nak pakai berhenti di payah nak pakai balinduang kini itu sawajah ambo duduk berjalan bayu bertemu lah. Ditantang kini itu mencari gayuan nak nyambut di kato nak banjau. Baji ko magadi kami nama sama-sama kini itu di jalan nama payuan bakatu nak pemulaan mungkin materimo. Badi gayuan nak menyambut di kato nak banjau kini itu baan antara cak tagamak di maksutan kini itu antara justara jo batuah kini itu di kami kini itu mungkin makirin nak turian pitaruh nak bunyian sikobana mau pulang ke istana. Sampai tak. Bilang lah. Kepakai datuk ya. Artinya lah menjadi buah pembari di datuk terhadap katih berani diambo. Rasanya kok tuan trojo mastani barek berjalan balun berhenti bakato balun basudah. Panik menjadi perantian petang menjadi pemalaman swajah berjalan bayu bakato mula. Di dalam padunan tu nanti hari kulanan elok kutiko kulanan bayi. Tapi lah kami kini tu boleh segilian pipi dan setapi ya. Boleh iya di pembuluh boleh kato kamu pakai di tantangan kayu yang kamu nyambut kato kamu jawab. Kok dimak semua pakai maksutan kok pakai kelok nang keranca basarahan ke maksutan sultan aja tuah tentang gayung menyambut kato bajawa bagirim dapat turian taruh hendak bunyian bana itu sepanjang buah pembari datuk ambu siman ialah di dalam lalunya banamu di dalam batunya kok magak di kami mungkin sekiro barek kau pikir ringan ka bajinjiang gayung disambut kato dijawab. Akan tetapi sebelum gayung disambut kato dijawab banan juga pakai datua kok basubo di mujuan nan tatulak di Malang nan tarayah kok tarayah hambudan mujuai malah bak bidua di kayu India bak pasang masuk buaro nan di Makasih sampai nan dia pecah kok tarayah hambudan Malang kok jam kok badan datua Dia sampai Mastan. yang lah tu Artinya namanya di buah panitah ni maksudkan tolak kalau ke kami itu kurang sesama.
Rasanya jika maga dia muri tentang kini tu jalan nang cari payon katu nang pundahan batarimo tu mah. Mungkin kini tu bisiko mungkin sabalun gayon disambui katu dijawab kini tu nang ibanan kalau kira tu nam sama-sama. Ko basuo namonyo malang nang tarayir mujo nang tertulak siko mana mo pulang ko kira tu mana betul ustaz. Benar. Sepanjang bahwa nama sultan ialah panamu di dalam. Lalunya panamu di dalam tu kini. Jika maga di kami kini tu nama sama. Hingga kini tu balik bapikui dengan bajinjang antara mak sultan setara jabat tua kini tu. Lain dengan isolah ada tes 19 dan tua. Kok kau semua dilaki kalau rasa mau turuni kandak dibari pinta pelakuan kelah pemeriku ustaz. Dia teh kada boleh pinta balaku le dengan insyaallah pasiran tu. Asimaan. Ada tak? Aku padalang ko di panita. Artinya lah sambah kembalian kabake angku. Rasunya cukup magak dinan cakku karena lah mengumbali angku kabake kami. Nan menjadi kembali di angku di tantangan mencari gayung menyambut kato kaman jawab buah perundangan sekaji silang apangka kerajaan pokok. Di dalam padunan tunjuk kok magak diambo lah bawa sarantau wilia sarantau mudia kok katehnya lah batungayaan ka bawahnya lah batakuan. Di dalam padunan turan tahari kolah nan elok kutiko kolah nan bayak dapet lah di kami boleh na segiliang pipian setapia. Di tantangan di gayung menyambut di kato menjawab diambo katibonyo. Bakarno diambo katibonyo nan di mana juga kabake angku agak kabadan diri ambo bana ba andai kato bida. Pak pantun hadis Melayu. Parupuat tumbuh di tabiang nan tinggi rueh barueh nan singkek turang baturang bio-bio di tepi jalan. Kok gapuak karena dek dagiang kok tinggi taboan dek rueh aka kok singkek pandapek kok kurang kiro-kiro kok balun berjalan. Lalunya di kajian sado itu capek tangan kok pemecah, capek kaki kok panaruang. Capek mulut ke takatuan. Kok takanduang diambo di kajian sado nantun lai kok sasek lakeh basapo kok salahnya batunjuan kok sentiangnya babilai kurang batu kuat yo diam kuai mana pulang ke pakaian Setelah sampai di Ustaz. lah Artinya yang menjadi buah perundingan selama kami jika magak dengan saku mahalah baju latih ketiga berjalan bayu mencari bulik dan singiliang pikir dan staki ketantangan ganyong kami kato kerana buah perdiam sekaji sila nampakkan kerana pokok dalam pada itu jika magak diambo mungkin penang jawab pelayanan pandangan dia pikir tapi ada kali kato kerana bolehlah ia ketemu dulu bolehlah kato kerana pakai sepakai nama sama-sama balik dan keluar dengan tempat kami dan diambo baji kok magak diambo sekira balik mungkin kau pikir sekira ringan mungkin kau jinjia tapi sebelum kau yang bersambi kata kerja panalu kembali ke bagian artinya bana kembali ke bagian yang sama-sama kan itu tentu di siko dikaji malam buju jika tasur dengan buju kan ia malam bak hidup ikan hili bak pasang masuk mahal bak jika tasur dengan malam risikonya lah bana kembali ke bagian ini bana itu apa dia mana aku sepanjang buah peringatan ke tengah pada pernah mau dalam lalunya pernah mau dalam bah kena itu nama sifat ikan ini sekalian pun untuk sebenarnya baik tidak sentiangkan ia pemilai tidak kurangkan ia pemilai bah dinasakan itu kini hingga balik petiku ringan berjenjang gayung basambit kapu bajawi di hutan lai kok di makuran senang kita kuat maksudnya senang kita bila kena kami mungkin tak terbuang lah kami kepala sampai dengko artinya nama jadi pembari diangku teraduk kateh badan diambo rasunya kok magak di stan tu mah bari hendak hilang jajak hendak lipu lalunya di bari hendak hilang dijajak hendak lipu lah bakaji malang jemuju lai di dalam padunan tun kok tarayah Sultaninan Malang lai dengan insyaallah kok sentiang di wilayah kurang ditukuk kandak dibari pinta di pelakuan mana betul mereka dia teh kandak uliah pinta pelaku lai dengan insyaallah berasal tekan apa ulang juga
Sungguh pun iyo kabakeh angku di awal kalam nan sapatah di akhir rundiang nan sabuah lah iya jebati. Mangko sarapeknya lah niniak mamak kami angku pengulu nan gadang basa batuah nan cadiak nan tahu pandai. Cadiak nan buliah tampek baguru tahu nan buliah tampek batanyo. Nan tahu marapek dalam ayah pandai manarah manilantang. Jukuk dia tias sandak lainnya kan iyo malah jikalau kayuang balangkah babalabeh tukang balukih batiruan kato bamisal bau pamo rundiang basuri batuladan elok susunyo pamusiri rancak liriknya pamu pinang. Saidiang balam jo barabah balam lalu barabah mandi saidiang salam dengan sambah salam lalu sambah kembali sambah kabakeh Pak Sultan Batuah. Artinya lah sambah ni kembalian kabakeh Pak rasunyo joko magak dinan cako karnalah lalu buah perundiangan apa nan sekaji silang nau pangka di kerajaan pokok. Tentu menuri adek nalamu pusako nan usang nan bata dua bakajanginan menjadi jalan raya tijan batu limbago gayong basambui bukat pusako kato berjawab. Bari magak di gayuan nang kami nyambui di kato nang kami jawab joko magak diambo lah babau sarantau ilia sarantau mudia kok katehnya lah batu ngayaan ka bawahnya lah batakuan. Di dalam padunan tu nan tahari kolah nan elok kutiko lo kolah nan bayak dapatlah di kami boleh nan sagiliang pipian nan setapia boleh air di pemuluh boleh kato mau pakai rasa pakai kami nak bersama-sama ditantang gayung kami nyambui di kato kami jawab diambo katibonyo bakar nu diambo katibonyo kok ambo simak-simaan buah perundiangan apa yolah pada mau panjang di badan seperti orang bajalan lah 2-3 Tanjung Juliku tajalani di badan seperti orang balaya lah 2-3 pulau talampaui bakon dak jime taulang tajajai tabalik umpama orang memanggang talingkui umpama orang menyapuah disikor illa dipinta benar dilaluan ko sembah pulang ka pakai apa Sampai tak. langlah Pak. Iyo jangan bawa nungguang puasa. Itulah. Tapi semua pun namun kami jawab di magak sambah di titah kurang susun nambah sini kurang di barang membatu kerjaan kurang masamu non tak. Kalau kes masa. Artinya nan menjadi buah kebenaran di Sultan Taduk kate badan diambu. Raso-rasonya kok inan cako kan nola tubuh sampai mupadi na tadi sampai mubijo buah perunjangan japa nan sekaji sidang na pangka kerajaan pokok tolak kawakai kami nan sekaji. Tentu menurut adat dalam mau pusako nan usang na batadua bakadangin na menjadi dalam rayo titi sambat pusako kayo na sabit mago kato jawab. Mbak Adi maga kayo ang kamanyambui di katon kamanjawab ko kami nasa kanya pa na natang madalannya wapayon makatulong pamulaan mencari buli na sa bidyang mencari pikir. Di dalam panunantun ng tari-ari ko na nilo kutiko ko lang ng bagya sarang kutiko bungo kambang sa tatagon ng intiho anjo malaya yung musinya ko dapat lagi kami buli sa bidyang. Muli lah ia di pamuluh, muli lah kato je mau pakai lah sepakai kami nama samur tentang gayung menyambui kato menjawab mengundang buah kawanan nampak ketengah diambo mana katibo. Mbak akan no diambo katibonyo kok ambo simaan buah kawanan nampak ia lari mampanjang. Ko di barat yang seperti orang balai lah 2-3 pulau talampaui. Ko di barat yang seperti orang jalan lah banyak Tanjung Juliku tu jalan. Mbak aku indak dimik taudang tajajai tabadia orang memanggang taudang mbak orang menyapuh. Kok menaruh ambo kilau kilapai gawa di muki di maga panjang singkit lagi aja kurang modang buah kawanan nampak katanya. Di siko dilar pinta mana baladuan yo itu kawanan sultan. Mana Pak? Sepanjang buah kawanan sultan lah banamu di dalam. Lalunya banamu di dalam. Cukup maga diambo. Nang sakaji sidang nama pangka kerajaan pokok ndak ada dicari bana jalan nama badi Tanjung Nabadi. Kaladuannya itu apabila gayung lawa sambui kato lawa jawab bana lawa udan disukan kok salangkah sampai sebuah sadang di maga panjang singke lebih aja kurang kok panjang diambil ke ukuran singke diambil ke lebih semua dipakai kan ditantang maaf sekolah bila iya kita maafkan di batin kita pulang karena satu karena ibari pinta pada kena laksana mati sembah Boleh sakit tak? Iya ulang aja. Ya sampai dah Pak. lah Artinya lah nama jadi buah perundiangan dia Pak teraduk kate berandiri ambo. Rasanya Joko maga di Sultan apabila kayuang lai basambui kato leba jawab di maga panjang tu singkek labih jo kurang. Kok panjang diambil kau kurang. Singkek senten diambil ka balabeh sama dipakai keduanya. Di maga lila jo maaf disangkuan kenan tinggi ditambang kanan dalam kandak dibari pinta di pelakuan bana itu ni Pak. benar Dia teh kandak uliah pinta pelakule dengan insyaallah pada surat ke-6 ulangan Pak. Mangko manitah malah ambo. Kasihan paminan lalu kecimpuang pamainan mandi indak tabilang tato sambah jusimpuah panjalani.
Kanang-kanang di atas bukit si turak di dalam rawah si kalumbuak di atas pintu. Minta tenang ambo seketek ambo nangko maantakan sambah ayam bakuku ambo lay ragu. Lalatan nak orang kamang orang kabun marapek suri kalapo di mana orang lampaikan. Kok salah ambo tolonglah timbang kok guru candolah mati dan kitab tabaliak balun sase ambo tolong tunjukan. Orang Padang manji banang dipunta mengko dilipek lalu dipaduo. Kok dirantang namuanya panjang elok dipunta naknya singkek sekiro kapaguno. Singkek sekiro kapaguno nak orang di bukit tinggi hiliakan ke sungai landai nak lalu ke kota Marapak babelok lalu ke Biaro. Tak kalau syarat ka dikaji sepakai niniak dengan mamak. Betul pituah dan tuo. Hanyalah menjadi pituah dan tuo, tiuk-tiuk nan tuo di pamulia nan mudo dikasihi. Kunonyo nan tuo di pamulia ka pai tampe batanyo ka pulang tampe warito. Kunonyo nan mudo dikasihi ka disuruh pai ka dimbau datang. Badi nan ari ka patang lah bau jua balapeh. Diang kutua sarato joangku basa nan mudo nan cadiak pandai. Membawa rokok nan sabatang sirih nan sekapua. Meningkek janjang manapiak bandua manyaru bapak nan jauh menjalang bapak nan nampia. Di dalam padunantun ba kemujuran lah kami sekaji silang nau pangka di karajo nau pokok. Jauh disaru lah datang nan nampia ditunggu pun lah tibo. Punlah sama-sama hadir duduk di tengah rumah gadang nangko. Bahkan ulah hadir duduk di tengah rumah gadang nangko di siko laki basuh sepanjang pituah nan tuo. Gabak di ulu. Kok gabak di ulu nak menjadi hujan, cewang di langit menjadi paneh. Atau di tantangan di bijo nan ketumbuh di padi nan katerabi. Ba akolah nan kailok, ba akolah nan kerancak. Ikulah bajalanan di payuan bakato nan di pemulaan kabakeh. Bapak kami lah nan bawa semua. Gimana betuah pernyataan? Banan.